nentine chake nde zoza pangika pa 21 June ndege ina inachoka ku Manchester imapita ku Cyprus pa 21 mpamene imabwerera ndege kubwerera Jet 2 ndege yake inanyamula anthu awo kubwerera ku Manchester. Mmodzi mwa anthu amene anali mmenemo anali bambo uyu zinake Callum Kerr. Callum anali ndi girlfriend wake anakwera ndege ija. Callum anali kumwamowa inali pa Lanarkshire Airport ku Cyprus imabwerera ku Manchester Airport. Anthu akwera ndege akhala ndege yanyamuka kumabwerera kuti kubwerera ku Manchester UK. Kenako Callum Kerr ukwakumwamowa wake autamamwa Jack Daniels anayamba kulalata mangulalata zosadziwika bwino kaya unali mowawo maopseza anthu mmene mucha mpaka na kuyimirira kuyamba kumayenda mukakolido kamudeke mucha kumanena kuti ineyo mweneyo ngati simundidziwa mundipange Google ndine Callum Kerr ndikoza kuthana ndi wina aliyense amene akuderera ayime nditani ndithana naye. Zosadziwika kuti zayambira pati ndi kwamba malalata pamene pacha ukwakumwa anthu basi nkumangoyang'ana kumbali kumupewa nanga ndege ili mmalere. Ndi munthu wina anapita kadandala kwa air hostess kuti kuli munthu akupanga zosokoneza kumbuyo. Air hostess uja analata nyamula chitrole cha zakudya plus ma drinks chani anayenda ndi trole cha kulowera chakonko kwapempha anthu kuti akhale pansi. Komanso amamuchita cheki sort of girlfriend wa Callum uja ngati ali okay kuti bambo izomwe akupanga. Ndi anayenda ndi trole nicha nkukhala ngati akubwerera ndi akuti pobwerera anamufunsa girlfriend uja kunena kuti are you okay atende kuntero Callum uyu kuyamba kulalata kuchiponda chitrole cho kuyamba kutengamo madrinki kutaira uko kuyamba kumenya ma shelf cabin ungovuta basi unena kuti simundidziwa ine kumulavulira ya hostess ndino Callum Kerr mundifufuze ndimamenya palibe amene angathane nane. Ndi nthawi yomweyo sign ya seatbelt inabwera kuna utalesa akhale pasai amangire seatbelt. Ndi Callum uyu anakhala pansi limodzi ndi anthu ena. Nthawi yonse ndege ikulu captain wa ndege kutsogola anayankhula kunena kuti please aliyesa akhale pansi ndipo just stay calm especially you know who you are. Atananena nyonjo atende Callum uyu kutero kuchosa seatbelt kuyimirira ndi kuthamanga liwiro kupita kuti akalowe kutsogolo kucha komana chitseko chene chotseka amafuna pilot iwa ndekuna kumenya chitseko cha pilot kunena kuti uchani iweyo ndikhoza kukumenya ndikhoza kuthana nawe it doesn't matter kaya kuyendesa ndege bam bam bam. Nde anathamanga kumenya zinthu koma ubwino wake munali locked. Kenako ananyamuka yekha kukakhala pansi akuti inauluka ndege ndi patangosala nthawi yochepa kwambiri kuti ndege itere atanangocheuka kuyang'ana mbuyo muyang'ana mzibambo wina wake basi kudzuka kuthamanga kupita kukamuheda mzibambo munthu toti wangokhala wangokwera ndege kumuheda atatangotero tufanzi nango yamba kuyimirira ndi kuyamba kumenya Callum uja. Anthu ntibuleni mmene mucha mpaka na ena kumpanga restrain alitenti mmangirira ena kumukhalira ena basi kungomuphinza kuti uyu asadzuke poso asatitopese tayenda ulendo tufuna tikafike bwinobwino. Ndi anampanga restrain basi tundege mpaka na kutera pilot ananena so kuti by the way apolisi akukudikira pa airport tikangotera akumanga because sunga khale mundege kumasoyesa anthu ntendere nyonje. Ndege terani apolisi nthawi yomweyo kutani kufika kuti ali kuti amene anthu atamukhalira atampanga restrain anthu kusuntha apolisi kuti amuyankhule munthu sakusuntha atani munthu sakusuntha untembenuza munthu wafa wamwalira. Anthu ajana ntibula ndikumukhalira anamupha samadziwaso kuti amupha iwo amati akumpanga restrain akasa anthu apsha mtima tikodi munthu yakupanga chani amupanga restrain kuti mpaka na atere ndege itere bwinobwino apolisi antenge koma anapanga overuse force Callum apezeka kuti atani amwalira. Ndi nkhani ili nkamwa palibe nkhani yoti wina wake azengedwa mulandu chifukwa aggressor anali Callum uyu enda anthu anapanga act in self defense koma anyway akupanga inquiry. Ndi imeneyo ndi ya Anjiba Callum chilo wopsa kunena kuti chidamulodza nchani tsiku lake ndi zikomo kwambiri.